for you, I fine for you. You no see say I fine for you. I fine for you because I'm a mother. I'm a father. Don't arrest you. Why you do turn on a person you come dey fear una? Oh, Baba. Okay, off this Bluetooth. Okay, do my video. What I want to for Kitikya head. Okay. Kitikya the gala dustbin. Gala dustbin. Ew, Baba, ṣẹ́gun. Oluwa show me love oh, when I no get nothing. Carry my matter for head. I don't know if they worry if Facebook now. They're all the same. Bless God. No, no. Ketekia the gallant dustbin. Nare. Ufo wotiku na nare mi. Oga ro ekiyan aroro. Wa bola wegbe. Come, I use you cruise for 30 minutes. Abo wow. I don do my video. Anybody wey wan see that video, no, you want na him know. Ma beg trailer ma wey no fear do. My own too much for this social media. Some of una. Wake ye gbuwa gwale saga. Etu wa eti we nene saga anywhere. No be so una go fit do one. Any little opportunity. Na everything person just dey, person just, na you are fond of doing that thing, you know yourself. You too like to dey do that thing. Na so you first still do the one wey happen to you and person. E normally, they say make they talk wetin happen to you and that person. That person no wrong you. Unnecessarily, you just begin dey analyze her video, you just begin dey insult her. You are fond of this. You just sit down, sit down, sit down. You just dey vex for person. Wetin? And if they say make they share person wey dey do this thing now, you no be small pikin. You be mature person. Wa we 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 wa idien we I no be your mate. Emi esonu wa wu. Omo me 6 months iwe. Some kind things dey one dey do. 6 months old baby, you no dey do am. You know yourself. I no wan call your name because since you alone, you know say if the saga come, you no go fit do anything. For me, I go use my mouth talk am again. The reason why you dey fight na because of Vera. So make person hear words. You just sit down, sit down. Person go just dey, you just dey vex for person for no reason. Right from, I don't want call am because of one or two reasons. Right from now you begin dey vex. If they ask you wetin this person still do you now, now you no go see talk. Umieta. Why we wa wa grow? Ah. Everybody we no pa. Unnecessary no pa we only live video. Una wa so wa go ni go am. No do, no do, no do, no ya, una ya se gbe family ore wo wa. Ah. Person talk to una, no, no, go dey find one way or the other. One want this person, this one, this one, that one. If person talk, problem. If person not talk, problem. For una. Ah. Wa gbere yin wo o. Wa gbere yin wo, wa lu enwe. Enu wa wa una. But I say, I'm not doing this. If you really you love, you want support, you not supposed even on your live video, they let them they narrate that girl. If really you want stand for person, you not go even allow them they narrate that girl. Not to talk or say this one go call. I want talk about now now I Which local government? Now now I stand with KO family. I do this one. I stand with this one. At the end, you no go see anything. You no go see the front of the matter. You no go see the back of the matter. Abeg, una dey use una brain. Later, wa wo wa me wen. Later, una go say una be gallant people. Whereas una not gallant reach anything. Like this Ketekiana. I gallant, I gallant. Ketekiana no dey finish for person dustbin. Oga wa mi no wa do tadu e dustbin e ro wa ru ya de te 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 te. Oga gbakata where you le. Odedoriye. Ketekia, na you start this twisting of word. Na you start am for this video. Na you. Na you start am. Una take am easy. Because well, all my body dey hot. I wan do this one. You no fit do anything. You yourself, you know. Who am I? Ti mo obo mo okwe. Omo ari ujinu wa wa ari ujinu egbu wa. La afia wo dojo. And then what, oh, you want son, eh? Anything, 'cause it wa wan gbon, he may wa wan gbon. Yeah, this me. Ma ari ju you wa gbe, wa o ne, wa o re ne gbu wa. Rubbish. Wa mi opportunity wa ya ladian na. Ehe, if you ma gbo ke ya wa sano ladian, e ya wa tun pe mu. All of them just come outside. I just dey vex. Which time? Like say na only shit. Na, no, not to talk or say you no even understand our words. Omufi obo. Abeg, una dey go that side. Una own too much. Abeg, do wetin dey your mind so that make you get peace. Since you lack peace, abeg now follow am. I no want to see am again. You hear this me? Abeg, now follow am comot for my page. I no want to see am. You help. If you don set yourself, no be say you fit do anything. Rubbish. My people, guys, please, as you are joining, share this video. Take care. Na rain iva bola we gbogun gbuwe. Wo si ame no gbadun na nu gbe o. Ne hu emu. My lady Progress, good evening, ma. Now, just one thing wey I see just now. It's like the thing just get it dey. How can person, you go just sit down, you go just, since I dey watch am, she come outside, she carry fake life matter come. E no sell for am. Wetin be your problem? Or you na, wetin dey chop you? Wetin dey chop you unnecessary? Wetin dey chop you? Wetin you go talk come outside say the reason why all this your sudden attitude, your all this your attitude, the reason why you just dey display am, wetin you go talk say the person do you? Hello, mommy, over sabi. I say over sabi. Wetin you go say the person do you? You no go see anything bring come outside. You no go see say this one na wetin this person just really do me. E no good for you, eh? Uwa gege tota, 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 tota. Owo ma wa mu we. You go just sit down. Two times when you dey do am to person so. Two times. E no good for you, eh? All ma see enu jeju egbe, eh? We are gwale mi no rewo. Wa fien mu gie. Wa we mu eh. Abi ba bola wa gbe. Person wey go just sit down unnecessarily go just can dey just dey vex. E no good wey dey play mature. Later wa we e ovi okan. E dien we. E wa. Ah, abeg. Where is that me momo? Tell una so una go school. Yes na. Later una go school. We get sense. We go school. E go come be like say if I even see the level of una education, the way una take dey talk, I go say no, no, no. This can't be true. Guys, please share this video, my people. I no dey vex for anybody o, but my lady, just leave that one. No talk about am. Because of una, make I just rest. Make I rest because of una. Make e no come be say, because wetin really dey my mind then, this is not the first, this is not the second, this is not the third. Emanu, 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 wa, wa, ohiya, wa. I hope wa bere now o. I hope una dey see now o. Ehe. Talk yan sunu, e get who she go fit beat o. Ehe. Na you even make me come dey talk to all these KO family, whatever supporters. Na you come make me dey talk to them. The other day you do video about this thing, what they call am, fake life. I come outside. You fit dey one place. Nothing wey person dey, because of one person, you go come use the matter tie yourself. Say if I bring my own, una no believe o. This one, that one. Agarudoma orion arua o. Amia una ya go see oma. Abu ovi edo. Aya, amia una ya go see oma. Cause maybe you even dey say, go see her platform, the way that they insult their mama head for there. The way that they insult their mama head. And she na be the person wey she talk say if you and person no dey quarrel, if they insult that person for her platform, he go block the person. Go see insult upon insult. For what? Papa me bono bi na twe la mogun. Go see insult for her platform. Go see insult. Abeg, see, eh? I no know when I go take all this rubbish reach, eh? I no know when I go take all this rubbish. I no know when I go take am reach. Because I leru ni e la wan gbe. Then you want like a take ya gbe na nia. Ina like gbe. Ina wa ya, ina wa ya balance ye. U, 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 winya. Eri me ya, ya la we gbe, I swear. Woman, oh, bomb na da we ne na mi we. Turi po owoto iswa. That is me for you. Ah ah. Wetin? Nu we kwe ta we no no. Akwa de rebana. As she just sit down, dey solo for no reason. Na so she go see dey solo all those one. Ki all those one na mumu. They no get sense. Pagege tota wari ebe evun ko. Uwa ladian. For what now? See your attitude since then. I dey watch you. I dey see am. I no be baby. You me 2 years. No ma o na ya ge. Ha. No, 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 no. Na only God, my people. I no know when I go take this rubbish reach. Hello, Mommy Spices. Na just one video when I just see. Like that video. Enough is enough. That video, e get how that video take dey. E no good. Me, I get where all those nonsense go reach. I no be small pikin wey no know how wey dem take look am. She herself, she know say she's getting the whole thing twisted. She herself, she know. You know, like all these things not really called for. No be first time, no be second time, no be third time. But ko bene zona wa ya sunu egbe ikojo ge ite dey. Imo abu weve deba. Ah, Salobua. Osi ewa ma, these are they support you. Even a see party. Ko so ekun wa. Later wa la jan wa una go say una be nice person. Una get clean heart. And whereas now una be the devil. Devil in human form now una be. Devil in human form. E no good. Wa tota. Na the same thing when she still do the one wey she do. Ah, when I gbode na temata. Yeah, I see the talk on man me no way. Just that you don't need him. Only can wo ene. So that one come fail to say, he come fail to believe say karma is real. Now that one just, oh, just sit here happen. Our normal do we matter the expect of adwa, oh, wa do we ni. Eri e ma gbona wa se. You understand? Very bad, very bad. Very bad, my people. No, you no get how you go quiet for these people. They go think say you dey fear them. They go think say you dey fear them. Me, I no dey fear anybody, oh. Or you come tell me say, if you no dey fear, bring your face come outside. Na my face you want to fight me. Abi na my mouth or my hand now you want to fight me. I don rest, I don rest. I don rest. May not come be say people come dey say one or two things, but I just want you guys to know that una no be baby, una see wetin dey go on since then. Ehen. I just want you guys to know because I have tried my best. Thank you, mommy. Thank you, mommy. Good news. Thank you for the stars. Thank you. God bless you, mommy, for the star. Thank you all for your support. Please, guys, share this video, okay? Una know say I love una well well, but I just want talk my mind. Because of one or two reasons for here, I don rest, okay? But I just want to, I don't know how long una go carry this rain. I don't know how long, because una know say if I react, I no react bad. At least, you or when no man go on, you yourself, when you apologize to a person, una don make amend. You yourself need to use brain, not the one wey you sit down unnecessary. You no go fit see anything bring come out. Just she too dey use her, I don't like person wey dey use something dey make noise. And na she come use something make noise pass. The thing get it dey. So I don rest for God, for the love of God. I don rest. I'll see how long she go do all these things. I'll see how long she go do. If all these things she's doing will make her happy, we promote her, we give her upper hand. Good luck to her. Thank you, guys. So, my people, please, as you are joining, share this video, okay? Una know say Ketekia video, anybody video, I no just want create unnecessary drama. I get right to analyze. I talk am, and I go see talk am again. I no dey fight for anybody. My lady, make all of us ignore her. Oh, okay, I don hear, I don rest, my lady, I don rest. Una know say I go still repeat am for this my video. As all of una dey point am because of say I go mention the lady name for my platform. Go one o. Woman na one. Emi no gwalo. You are just like, you are just acting unnecessary drama. For me, this is my page. You dey get me so? All of una wey dey fight, nobody dey warn una. So una no fit come expect person go dey im house, e go come warn person wey dey im own house, say, "Oya, no dey do this one for me." At least anything wey you wan do, she said she's angry because Iyeki no make. Ah, okay. Na by force to be friend for person. Me, I no know. Na me dey talk. Dem go dey say person dey oppress dem. Dem go dey say person dey control dem. Dem go dey say person wan shut their mouth up. Na by force to make friend with person. Agate waga mu gbizama rimu fevere begioma. Person say no need friendship again. Ah, ah. Moreover, no be she talk am put for her mouth. Na the person na decide with her own mouth. Na the person na decide say, "I no need again." Ah, ah. Just imagine. Wetin this lady dey talk, Lady Progress dey talk. Na the truth wey e happen o, my people. Emi no wa sunu no. Egbe na wa sun ari yo ho bamban. Egbe na wa sun ari yo e. Her body yo come dey chop her. She no go fit, you know, come yo dey chop her. Na this thing wey Lady Progress talk, na it be wetin just dey make her cry yo. Oni emi ove ero. No ni ke so. Oya, if Iyeki do any video, oya get that me ya gba. Ni ye ke ve na. And that make me put am for my caption say, me don do video by, okay. Talking to Iyeki, anybody, but okay. Estimation. This one say she no even talk direct. She just talk boa. She no even talk direct. I just say because na dem talk as anything wey person see for this Facebook, make dem dey talk am be. Me see their video when I want, when I see say I no like, I go talk about am. Dem say any video wey dem see wey dem no like, dem go talk about am. If me see video when I no like about dem, me go talk about am. Equation balance. Hmm? So my people, Ketetia come run come outside. She come dey do one video about, we know, okay. We come dey do video about the video wey Iyeki do earlier this morning. She find something. She find fault inside. As she dey do that video, I don, Ije, Edeni Eswan give him a send, me all follow. Me ma waste time. The day when she begin dey give me sign, na that day I unfollow her. Me, I no get time to waste, so, ah, I no get time. Me, I no go tell anybody, even if na curse am for you, I no go tell anybody make e stop, because na so people dey curse am, curse their head for, e no stop them. Me, I no go talk say make una stop for here. Mekwe, you can never make friend or peace with me. Never. God forbid. Iye, o, ere, wesha. God forbid, she no go do. Na that one I tell like am. Awa, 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 awa. I don't just know how people feel when they are fighting. Who did not? Me go fit talk and say the reason why I dey fight Ketekia, Ketekia, and that video I save am. I save am for the rainy day. I save am. Person wey go come and say, "Why you dey fight Ketekia?" I go go bring that video come outside say, "See the reason why I dey fight Ketekia. Ketekia, e lie for my head. Emi no lele lie. Iye kwari e ma yan." One day be one day. One presenter must die for Ije me. When you know they see their life. Well, my baby ni yan je. Yan je be bon don don. Yan mi tun. God go bless una as una take dey support, because una don know them. Ọmọ Singapore, ìyẹn wẹ̀ ya te ya wu. Wetin I wan take do? Their problem. Guys, please, as you are joining, share this video, okay? This video go dey interesting. And una know say Ketekia video, if I your carry 30 minutes for that video, Ketekia say she gallant. Okay, no problem. But Ketekia no dey finish for Iyeki dustbin. If Ketekia must see something carry come out for Iyeki. I know say if you be small pikin, you no fit tell small pikin make e no cry. Na be the thing wey Ketekia dey face. So na that cry na im enter her body. Okay? I no go fit stop her for that one because where tita well. Hello, mommy patient. So Ketekia dey always pick anything. I wan show una Ketekia. So I wan show una. Una see Ketekia. Any video wey Iyeki do, Ketekia must go dustbin. Do me ya gba, Ketekia go pick. Make e take do something. The video wey I wan play for una, when she do today, make una listen to I am gallant. Make una look the root of where this unnecessary drama this wey never too tey wey some people dey do. Make una listen to how that drama take come up. Una dey get so, make una listen to how that drama take come up. Mommy Gracious, you dey laugh. May I read my spicy gist? Our Edo gist lover, no guy. What I know is that any presenter Lady Mordecai and her fans has helped in any way that later turn their back, turn around and betrayed us, we reap their. Amen. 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 Mona say amen for that prayer, beg. Mona dey type amen for that prayer. That prayer na very powerful and strong prayer. That prayer na very powerful and strong prayer because they took their time to support you. They took their time to build your page. They took their time to encourage you. But last last, who we are here? Voice nu we are here na to gbue. Voice nu we are here na to gbue. Wey be say they don take their time, take encourage you, take build your page, take assist you. I no know wetin all of a suddenly una go just change for no reason. Una wan change. Ah, why the way nye wa hia do ya we wa? Ngwa ri gi owu wa wa hia ya mwe. Una no go comot o. As for me, I no dey fight for anybody. Every time I go dey repeat am for my video. I dey fight because wetin dey social media, I no like am. Wetin dey social media, e no good for eh. So now una mouth take come outside say anything wey person see for social media, make e dey talk am. So I hope say una no go get problem with this my own. People go come, they go support una, they go share una video, they go get time with una. Una think say easy for person to stay your page for 1 hour, not to talk of 20 minutes to support una. Una think say easy, but at the end, una no go comot say una go jejele. Una go wan come use that person take buy. Una go wan come use that, now this set of people go say they wan give me sense. This set of people, I don't know your man then now. You unnecessarily, they go just dey vex for you. Unnecessarily, they go just dey vex. If they see say, when una forget say, na person wey una like, na dem dey, you no fit expect the person wey you no like make e go dey support you. E no possible. E no possible. Una no dey go jejeje o. Una must see excuses make una bring. Ege, unya hia talk gbugwa. O talk gbugwa, mo talk gbugwa ge wa. Ime na dey gbe gbe kini. Salobua, obujo bitwa. Ngunya talk gbeme. Ngunya talk gbeme. Enough is enough of my rubbish. Enough is enough. Ugwa don hear say hama. Sometimes I go dey ask these people, upon no wetin they do una, una still dey get time to support person. Upon no the drama, the unnecessary drama wey these people display, una still get time to support person. Wetin dey pay me pass is when all of una go dey support, una dey support. Our market. Our market. Dey gena ya munu wa wodo. Abo la wa gbe wa gbiki. Make una listen o, my people. The way this whole saga, this whole evening drama take come up, na Ketekia, na he go analyze the video. Make una dey listen to her. Una dey listen. Guys, please don't forget to share and like this video. She just come, whether she even go work or she never even do anything. She just come back. Na so she just run big, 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 enter live video. Just begin dey cry for live video. Also, you know, ye, Ketekia example. You see the way this, they pick something for dustbin. Na so Ketekia be, gallant dustbin, na Ketekia be. Gallant dustbin, where dustbin, oh, a gallant dustbin, ye. Nehwemu. Ketekia go pick something to take go feed her dogs. Because una know say every minute or hours, dog go dey hungry. So, now she go go pick her, she go go dey feed her dogs. Because if you no feed her dogs, her dogs no go get that energy to fight. Thank you guys for the love. You rose and not your pants. Believe you me. Leave it or take it, but I'm just advising you as your fellow. Later, she go come tell una say, "I no dey watch these people. I no dey watch am." The way she take lie say she don block me. When I come show una the suggestion wey Facebook give me, shebi una tire. So, me ti temi ni na egwe, emi na na. Na this lie wey she dey lie, na im make me dey beat her. And she go dey point other, e go dey point finger, dey give another person say na the person dey lie. And she dey here say she dey stream Iyeki live o. She dey stream am live, the same live wey dem stream am. Egbena Rabaloe. Woman, as a fellow African woman, as a person who once lost a father when I was 5 years old, I feel the pain of violence because I've been in a I see it from that perspective that I'm supposed to tell them the wish, or for example, No, okay, she dey stream KO family. Sweet. Everybody just share am small small, come dey talk over sabi put. If anybody should come out and say that no be person wey be say we no just Guys, share, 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 share. She's a big person on the cyberspace, okay? And also, I find it very crazy and funny. Yes. To see say somebody no fit handle your own matter the way we wan handle am. Why all of us like falling on it? Una no fit talk the way wey K take dey talk am, kobo with meaning. The way wey K dey take am like, you know, kobo with meaning. Yesterday I come out, I know a lot of people want to do a video concerning, but don't take it personal. My people, una dey listen to her. She dey talk about KO family. I can bring like how many videos wey this hypocrite dustbin called Ketekia don do concerning this KO family. She say if anybody wan do video concerning this incident, this issue on ground, e say make the people no take that video personal. I just wan ask this lady questions. How many people don do video? She was referring to one particular person, and the person do video. The video wey the person do, I can count how many video e don do. Not to talk of people wey dey fight since then. This hypocrite Ketekia never came out to tell those people say enough is enough. Make una no fight for KO family again because of the video wey one particular person do. Ketekia come begin dey feel headache. Ketekia come begin get her eye come begin dey turn her for no reason. That is why she use that word say this KO family matter, make people no take am personal, make dem no take am personal. And if you wan go find the root, the genesis of this whole drama, you know people wey say dem stand with KO family along. Na these people you suppose give that word. You don ever come out come give those people this kind speech wey you talk so? You don ever come outside come give those people? Hell no. She never do am, and she always cry for hypocrite and assumption. That is the problem Ketekia is facing. You know, I'm gallant, but she's gallant, but she can't, she was not gallant enough to sit on a chair, sit down on live video and bring her own topic. La, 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 la. She no gallant reach there. She no gallant reach there. Una listen to her. Don't take it personal. We should learn take people's problem personal. Inwinere obunya. Inwinere. Oh, thank you. Thank you, Mommy Sally. Thank you. Let those that the matter concern handle it. Oh my God, I love this drama. Ketekia say the matter wey dey ground, she don do about how many videos for this matter wey dey ground. She said my person matter dey kill person, like e dey break person neck. I just wan ask this non-entity, this good for nothing woman. I wan ask her, the time when she dey carry Lolekia matter, when she dey do Lolekia matter, she ever give this reason to people, or she ever talk this? She ever make mention of these words to outsiders, to people wey dey listen to her? Hell no. Inwinere Buenye, you are right. At least when we video pa we video ever wa hewe, but you have done more than three video on this issue on ground. The matter concern, let them handle it. There is no how you are going to tell me today. This issue has involved Enogie. This issue has involved Vera. Enogie and Vera. This issue don involve both of them. Every other person, I no know una, I no see una. No, you no see them. We should be realistic. We should be truthful to ourselves. Una dey hear that English? Realistic. Truth is bitter. Wagima terata megbima. The truth is bitter. But we have to be truthful. This KO family may bear na just four of them, or even maybe five, okay? Mabel, Valerie, Promise, Enogie, and Vera. Why Vera choose Promise? Okay? Enogie choose KO family. Yes. So far we are concerned right now, Vera and Promise, they are still on their link. They are still on their link. They are still trading. They are still moving. They moving. Why? Moving train. KO family and Enogie, something went wrong that was not straight. Moving train. When she dey put up for mouth, she no know say people matter. Wey come make Enogie get pissed off. Make una no forget how matter take dey happen, because I no dey understand how everybody just share am small small come dey talk over sabi put. If anybody should come out and say, "Enogie, you are crazy for what you are doing today," you don't need to insult that person. Na you dey crazy, because you need to understand somebody's feelings. You need to understand somebody's emotion. Fine, Enogie overact on it. He overtread on it. He overdo am. Many people are like that. Many people dey like that. They do things with their will, their zeal, their body, their spirit, soul, and mind. Why all of una go just dey carry am like say I no dey understand? I can't get it straight. Okay, look at Atuari now wey Ogun go kill for Mero. As Ogun kill you so, as Ogun kill you, you come make foolish of yourself for this video. Then Ogun gbosa and say no be edokpagbe, una do fian wuye live video. A live video na hian gbue. Osa say no be edokpagbe live video na na. Nu we mu yu na, no kwa we na, no hian bue nya bue, pugio wa we nya. Nene live video na hian gbue, no hian na bue nya, no gun hian na gbue. You have do video concerning this issue on ground about KO family more than many times. She just come here because of, na she be the first person wey e trace that word comot from Iyeki mouth say, Iyeki talk say people wey e support KO family, they are the problem. Now sister carry say she dey vex. Eni no ma say ni. Wadiji. She wan go recruit another people. When you see sometimes, you see why I say this your video is foolish. Like that is why Kekeke, you can never be wise. When Iyeki make mention of that video, that even when she talk something serious, una, she talk something out of joke. Why serious? See, oh, why serious? Her market, when she come outside, she do the first video wey make you run come out. When she run come outside, the message wey she give, I hope say you listen to that message. The thing wey she talk concerning that video, I hope say you listen. She just mention, I wan go. You know they know when person dey joke, like when are seriously, eh? Live video another me no serious. We wa re psychiatric, we wa mi uwe wa mi. Iuwe wa vunwa, awa ma me bedu we ne ketekia. E bedu we injection we ari eke gbene. Nu we wa ade na balo de juju oni san we na ba eyo, e iwa ke. Person just joke with something. You see, that is why you wan go pick something for dustbin. You no pick meaningful thing. Una ya amue, ave ne ma itu la senji ne. Atula say only we him. You can never wise on this social media. That is why sometimes when you say, "I go school," come, I wan know the teacher wey teach you. I need to know that teacher. That teacher deserve hot slap. Hot slap. Because there ya J school, emi nu gbe do ata the live video gbe so, then they want no J school, you ya behave. Ah, I'd rather remain like this, yo. Igwa remain like this, yo, because they gbe school na nu gbe yo. We be say person talk something, you just come out because you want to feed your dogs. Ade kita nu your hand, you want to feed them. That is why you no know say the thing wey the person dey talk, the person no take am personal. The person just talk where, okay, una don tire, I wan go bring another people. Ha, ha, Ketekia, why you not there? And you always dey tell Lolekia say, "Lolekia, why e be say you dey pick on people? You too dey pick on people." Just look at you now. Just look at you picking on Iyeki. Anywhere she carry head go, I hope say you no go tire for this your pick pick o. Because uga egbe ka wo we de piki piki na, eh? Won to gbe. Wa gbe o. If only Enogie go open eye to, I try dey tell una, una wey dey believe in Atuari, na God go deliver una. Oh my God. Look, let me tell you, eh? I believe her multiple times more than you, Nonne Titi Ketekia. I believe her more than you. What about you wey put cloth for man? You lie. You no know the, you even lie for my head, Ketekia. Ugi bamo oge. Imega iga gwale oma no hia si me. You lie for my head, but you are trying to tell other people say, una, I believe her multiple times, billion times, even trillion, anyhow. I believe her more than you. You are not even sincere to yourself. You don't even tell yourself the truth. If you tell yourself the truth, because you wan come outside, you don find Ivienivie way. Ivienivie way no work for you. Ivienivie no talk put for your matter. E no even send you. Ome edo ma gbo, ome edo ma gbo. E no send you. You wan go try tell Enogie. You don ever give Enogie 100 euro? You don ever give Enogie 100 euro? Abola we gbe wa gbe o. You wan come tell people say she dey twist word. But what are you doing? Are you not twisting her word? What are you doing? You know person. Una wey dey believe her, but you stay with her for 3 months. You see your life. You chop her money. Gbagbo. Rubbish. Oh, no problem, my lady, no problem. In your own way, Jimmy. The day wey Atuari go betray una in a very big way, una eye go open. Oh my God, what is betrayed? Let me see it. What is betrayed? Who betrayed you? How? Can you name the people wey she don betray wey you know? First of all, Ketekia, let me use you as example. Abi? The reason why you say she dey betray because of say una two get small matter. Okay, this mathematics dey very simple. Okay, your word, I dey always use am as mathematics. Yes, and e get why, everything get why. Ketekia, you came outside because of say you dey pass through one or two things from Dion Osagie. You came out, you say you no need friendship again. You say you no want again. Na Spain she wan go now. That lady in Spain is warning up for sad. Then you come come outside, you come do video, you say you no need friendship again. Okay, the person say, "Okay, no problem." The person begin talk. Then you begin start your own. You start to dey display your own. She also dey display her own. She also give you back. Abi? Okay. She use your mama do pay show. Then you use her mama do pay show. Say, you also do pay show as well. Where the betrayed come dey for here? Where the betrayed come dey for here? Me, I no see any betrayed for here. Na marketing I see for here, marketing. I no see any betrayed for here. You do, you do. You talk, she talk. You get children, she get children. Where the betrayed? Where the betrayed? Come, where you for come see betrayed? 7,000 reach you when you, okay, dawu. 7,000 ni, okay, dawu. I dey notice am for more than 2 years now, since 2020 wey I take dey Facebook. My lady, mama, no worry. Problem dey for Enogie. Atuari no dey on a live video to, like, as we be one one. No e koyere no mere no yawe. He say me he no hear am. As the way wey all of them take back KO family, as they take say we must see the truth, KO family, I'm with you. Make una no talk say una don tire. Make una no talk say una wan stop because him now wan go recruit new people. Why e be say na that place wey people for talk say I don't want anymore. Na that place Atuari go go hide under. She have been doing this thing many, many years. Oh my God. God. According to you, you say she, because of say Enogie, she talk say, I wish I tell una just now say she use am as joke. He say as una dey fight Enogie, first of all, come to think on it. Enogie confess. The problem this supporter of Mebe are having, Ketekia, let me tell you, the problem they are having, they are having problem because KO family apologize. KO family no come carry the mission. Na that mission na im make dem dey support KO family. The mission be say I no dey fear Toto Forcan Vera. Yeah. Vera. Who be baby for here? Who be baby for here? You say anytime when she dey fight, she no dey come dey join K, you no come dey join Enoge. Agbena gbua. He tell you say na fight he come fight for social media. He tell you say na fight he come fight for social. See the way you dey manipulate, you dey see your manipulation no even carry weight. Your own no even carry weight. Who pa waya muwe? Beri yana. Who pa waya muwe na wa muwe you walk go ketekia. Ana wa muwe you walk go. She wan go recruit people. Ah ah, ketekia. You swear with your children head. Then you win whoever bolele that there. A platform here. You use your children head swear say you no know say that word wey she talk na joke she use. Use your children head swear. Use your children head swear. Ni baba ola we gbenu gbe o. Where you win you where if you win where ni where ya ve bo. Wa gbe we. Wa if baba ola we gbe ba gbon. No mi e wo gun. Yeye dey smell. Ibe gba, e no still work for you for Ivieni Vie. E no work for you for Ivieni Vie. Na e no give you wan go carry put for front now. I wish you good luck. Thank you, Mama G. Now who go tell una the truth? Now una go say na bad person. Now who go tell una the truth? Una go say this one. Are they really fighting for Mebe? Or they are doing it for their own selfish interest? Yeah, this too. Now to say I dey look una. Get out. Now, now, una know say Mebe dey lie. When una dey support Mebe, even when people catch her for lie, wetin una do? Wana la di avo gbe pa luma luma. Una come outside. All of una begin dey say, na lie, you are not doing it. I beg, take am easy. Rubbish. Na let me one get the eye to notice. I no Even as we dey talk am, all of them say they no dey fight for KO family again. Na Mebe dem wan stand for. Ah, even me even use that word for here say, EJ, me be dey stand o, I don tire, I don sit down. We can't even use am as joke for one video. We can't even use am as joke for one video. Or one me no wa saladian. Ekitobi. Everybody dey talk about, when everybody dey talk about Cora, Cora Obidi, everybody was analyzing it. This Monica do video, she condemned Cora. She condemned Cora. She Yes, she do. You see, ah God, she do video because that first time Cora no. That is why sometimes you need to talk. It's very good. You need to talk so that people go know. Yeah, I no say make you go turn to talk at it, but you just need to talk. Make people still know your own side of the story. Then this girl no quick talk. Na only the husband dey talk. But when this girl come talk, the thing really get, and the day when this girl talk, na that day he expose Justin. Na that day he expose Justin. Dey craze. You think say na person go come dey follow una dey do, okay, dogu wa agbekera wọn sí ni ju ẹ. If you no know your worth, if you no know your stand on social media, Ketekia, other people know their stand on social media. We wa reku here the social, we wa reku. Ale na eke na filo kwa, we wa ro here. That is where you belong. Cora say the bed wey she dey put for ground no good. This, that. She do that video, she just rest. Then she do another video again to talk say Justin na hungry dey worry am. Justin no be better oyibo. Justin na this, Justin na that. She do another video again. All right. And then she rest. When she come see say everybody don dey fall on Cora, everybody don dey saga to Cora. When she see say Loleka don dey fall, My people, my people, na so e take happen. My people, na so e take happen. Ah, God, Ketekia. When you back, where meet up in the social media now? Who were here to not bear in the social media now? Where meet up? Eke nana mi where umana gwalo tikune ufi dare kitawe. Where meet up in the social media now? Na so e take happen. Me, I no too blame you because you get memory loss. Go and work on it. Sakura. She come bring body come and say, we, he say she and her people stand with Cora. They want to open a new recruit to stand with Korah. She come begin fight those yeye fight. She go come out, she go come dey talk am. Korah better pass una. Korah this, Korah that. Una no good, una no this. And this woman, when saga full her body, she go begin dey say, "Only me one day you dey fight me. Only me one day you dey fight me for social media." You always want dey give other people, but you no want make people dey give you ketekia. You no want. Really, the way all of una take pinch on Korah that time, aga were. Even the one wey dem do you, na the one even do you. Nwa eregbe. Egbe hia we yo. Urie paracetamol yo. Abo lawe gbe no lawe gbe na wa sun wu. Was now supporting Korah in her own selfish interest. Thank you, my lady. Then Nancy Ume come begin like her. Why? Nancy Ume no see the video. Korah sister no see the video. Wait. That even when you put post, wait. Nancy Ume dey really give you sleepless nights, ketekia. Because you first still put write up that day say, Nancy even tag Nancy. God, God, see, see, see jealousy. Oh my God. You fit put post that day, you forget. Nancy, be very careful. You don't know where you are going. Nancy, to save, like, to cut the whole story short, why you no go bring the video come when she do about Korah? Then you play and you tag Nancy as you fit take tag Nancy. Like, are you jealous or you need Nancy friendship? Talk o. Talk. Uwe bu ashawo na mi ewe. Ami ewe, uwe bu ema na gbon. Uwe bu ashawo na mi ewe. So if you need Nancy, talk. He's a friend to everybody. She is willing to accept you. All these ones, so you just, ah, God. And I know say she fit go cry for him dog for Iyeki that day, say, eh? Neni ya be tie me, eh? Oh, wa mi ewe me, de, de, me, ma, de, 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 important the social media. Neni ya be tie me. That is what she's trying to do. That is what she's trying to do. She just wants to be relevant by all means. And you don't have the quality. Ketekia, you don't have it. You no get how you go work on her reach. You don't have it. Even your complaint when you complain in the when the Nancy, when the in have tie me, when your dion tie me nia. Audience, when you share tie me to boy ni ma wo egbagbon. You just want to be relevant and people don't notice you. Okay? Huh. Sorry, my darling. You just need to take a chill pill. Ah, you fit cry for pot. Nah, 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 Nancy friendship. Hey, yeah. Oh my God. Nancy go welcome you. E no be enemy to anybody. She be friend to everybody. If you want put yourself as enemy, okay, it's your choice. Hmm? Effort dey destroy her own sister. Wetin Monica do? Monica come go hide that video wey him take. Oh my God. Ah, oh my God. What the F? What the F? Damn it. Who is the effing nigga, man? Oh my God. Damn it. Ketekia. All these things, all these unnecessary drama, where you want put them? Like, where want contain all this drama? Oh my God. He go delete, he go hide all those videos. Really? Hey, Osalobua. Before you put post about Nancy, I know say you don go find that video. What a story. Which video be that? What a story. My people, una dey hear? Eh? Now when you and person, you really know wetin dey that person mind. Una dey hear? Una dey hear matter? Una dey hear matter for Matthias? This one no shock una. This one no shock una. I pity people wey dey follow this nuisance. This gallant dustbin, Ketekia. I pity people wey this one na person wey say, "Me record that fancy me. Me record that fancy me." Hey, Ketekia. Moreover, come to think of it, you are a liar. That video dey. And the video, Me know say that video rugged, you go fuck up. Don carry am come and complain. E no delete. Na una dey delete video. Na una dey delete video. You dey hear me so? Na una dey delete video. The way that one go hide many video for her YouTube, make dem no see some. Na una get this dirty character, all these dirty things. Na una get am. Na una blood dey. Ah, kete kia try harder. E worry egbe wowe. Drink Red Bull, try harder. Though, I no know. You say e hide video. Hey, hey, Jay, that means we ya not le Facebook again. Ije o si e Facebook le network ya shaky. Me nkwe ekete ki afi ofe yi bani. Oga zola zolo. Even when I dey watch Yeki video today, I dey see say the thing dey shake. Well, they say na network. My people, no be network o. Ekete ki awa fi ofe. Ona ga zolo. When we e wire, azoli wire. The TV, the Eminoriri show, e go dey shake. Na so Ketekia be for Yeki. Oga zolo. Ah, Ketekia, go. Ah, iwin na na ni we wa mu na contract na worry. Ah, where me pension wo? Ije, Infinity Figure. Okay, for people wey no dey life contracts. We wa azolo e. Ketekia. I be still dey find am, I come play am for Nancy. Oh, okay. She said she dey find am. Okay, make we never conclude. She go see am. Abi, or we ye gwa lo. She said she still dey find that video. She said she never see that video. Okay, abeg, make una wish am safe journey. Make una wish am safe journey. Eh? Safe journey o. Though, e worry why you yarere. Ah, Ibieka, why you yarere Ketekia? This is all you know how to do. Are you not ashamed of yourself? Make una wish am safe journey. I wan see am for here, my people. Make una write safe journey to her. Make she succeed on her mission. Make she succeed on her mission. Abola Wegbe, you take your time, but you don't want to take your time on your children. You don't want to take time to clean your children up. That's a video. Do you think that thing that you are doing now, all these things you are doing about Nancy, you think am for your mind, you reason and say the relationship, the love, the genuine love wey Nancy get for Yeki go stop? Eh? Osie, that is where all the old hand go. Ekenu wa mwetinya, eh? Eya ifelu wane. Wado awe. Azohi da bono gi penu e na. Tami ma bono penu e. Eh oh, when you have a clean heart, your clean heart, eh? Your clean heart go dey save you, dey go. But when you get evil heart, you go dey fall for fire to fry pan, fire to fry pan, fire to fry pan, fire to fry pan. The way Ketekia confuse elements. So confused. You go run call live video, pa, pa, pa. Just look. Like, now this one go say one come give me sense. This one. Hey. Still dey look for that video. Make I come play am for Nancy. But she come go hide am. She come start to dey fight for Korah. When Nancy Umoh come take send am pot, come take donate money for her car. Ijene o, Nancy. My people na dey hear. My people na dey hear. Hell, a pot is your kore. Ijene o. Okay, the pot in here say ya leve ayo. Eh? A pot in that ya boil on agbon. My people na dey hear. Una share this video. They say if person carry the vex for you, unless before Ketekia say I no need friendship again. I know say na this angle, all these things na she had put. He donate for you. He buy a car. He donate for car for and give am pot. Ketekia, shebi you say you gallant. Shebi you say you pass like you get sense. Why they no give you pot? Who were what? Ha! Ketekia. Ah, God. God. She want to repeat it again. Because she don see now say nobody wan join Mabel for this thing wey Mabel do, to just come out overnight without you not call Enoge, say, "Enoge, my brother, see wetin I see o, see wetin I notice o, see, see, see." It is not a must. At least since una don dey communicate inside house, since una don dey Guys, share this video, like this video. Okay. Like, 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 like. I want to see like dey flow for this video. I see the hot. Hot momo in Ariowa. Or turn your narieni. This one another person matter. Make una talk am small, make una rest. But again, you can't tell anybody how to handle saga or how to handle issue. Oh my God. My people, she said nobody fit tell anybody how to handle saga, how to handle issue. Oh my God. Hey, my people, una dey listen to her. And she wan tell Nancy who to dey with, who not to dey with. She dey try tell Nancy. She even put up a post. Hey, God. And it's their life. You can't control anybody. All right? Okay, now. After this idiot Atuari. Since when you dey talk, you know say you be idiot, sha. You na CEO of idiot. You be idiot. Nobody go fit collect am for you. Normally, eh? Your own idiot, eh? Hey, hey. Oh, see, the idiot wey God create come this life, na you use chest pack everything. Your own idiot, eh? I mean, Edereki, who were idiot? Who were zuafo? Eh? You understand me now? If I sound you, if I sound you, eh? Hey, that body go surplus o. She don do all this thing to Korah and the family. She come later buy them. Oh my God. Ugwe ya be donate ni ya ba. Na ugwe be di ya. He me. Na so this year ki get. Ah, mama, I beg. I want cut for, I beg. You show me road or you cut your grace for me. Everything you dey possible for you. Wetin? Wait, wait, which kind God you get sef? Tell us. Why be say wetin no possible for them? Their money no make am possible for them. Their gallantness no make am possible for them. Their children no make am possible for them. Their perfect husband wey dey work, working class husband, e no make am perfect for them. Mama, show me that road now. I want join that grace. Hey, Jenny, any yawa possible no way. I dey mean no. Oh, yeah, yeah, toshi le ga ya, ye be gba. Ye be gba. Hey, Jenny, wokpa iya gu me be. Wokpa iya we wetin acquire anything in the UK. Only you want. They say you no fit buy car. Only you want. They say you no fit. Ah, ah. Even everything wey dey your room, they say you no be you get. How e take dey possible for you? You go fit tell us that story. Hmm? And me, I go hear oh. 150 euro wa no me awa le ne pay show. Abi pay show ana we. Everything you dey possible for you. Eh? Nye no me go 80,000. Possible ni. Ologo bo, obo mame ni no bo. Jesus Christ, God of Meshach, God of wetin? Which God I wan call now? Hey, I be na God of Satan, what? Everything just dey possible for you, mama. Ah, God, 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 you see this grace wey you take shower this woman. This grace, this grace wey haters dey question. Ah, God, may e reach my side. May e reach my side. May why when are you me? My blood dey hot. My blood dey hot. Everything you dey work out for this woman. And these people get 80,000. El Bale boy enya. Still, omaye possible niya. Oh my God. This is what we call God of Monica. Hey, my blood dey hot. Hey. Only you want buy Nancy. Only you want buy, I mean, the president of this country, only you want buy everything. And you know they work. Only you want buy president of Belgium. Hey, Jay. Ha. Ketekia. Ah, ketekia. Uje uwe. And then said, this same Ube uwe bie binu wajina. Uwa zozo here. Why is there zozo, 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 zozo? Eh? Ah, where is there zozo? Where me zozo? Oh, seke, seke. It again. Monica don already see am. Now Yana Bruce don see am. I say, KO family na big platform. Oh my God, damn it. What a F. What a F. Beginning. video wey she don do for about that issue. If you fit tell her this one, what about Vera? Na every day Vera dey bulala dem. Vera don even use dem monetize sotey even when she no dey talk about ketekia uwe dey kankan uwe won. De o de kankan no wa von werere na no iwa turn werere. Erere when na iwa do turn upside down. De kankan won. Which drink you dey drink? Ah, God of mercy. E dey use wetin big platform take dey do wetin? Take dey do wetin? Wana get wana the yon shall grow. Wana keke. No keke no be ato mama. Na me you suppose dey tell this one. Hey. KO family well well. People recognize KO well well. Now wey you come see She say people recognize KO family well well. Between Iyeki and KO family, who fit enter social media? I understand. You must see something feed your dogs. I understand, okay? I understand. They wan start to dey saga KO somehow. Enogie, Proud Mom, all of them, dem dey vex for Korah. You don dey see am now say dem dey vex for am. Now she He say Enogie and dem dey vex for. You see how she confused? Hey, she come confused. You no know wetin she come. Na KO family, we come dey say Korah. Oh, God. Ah, Ketekia, take it easy. Doma no kuwe here. Ma today dey talk say she wan go bring new recruit to take join KO. Na that recruit na him just, oh, wa. As she come come out for live video, wetin she come talk? Wetin she come talk? You know see say sometimes if you run come out say you wan come talk, you first still wait first. As she come come outside now, wetin she come talk? You see your life. Ubeg agbonwe. Ubeg agbonwe. She know say anybody wey go dey fight for KO now, KO dey come embrace them. He know say Oh my God. She say anybody wey dey fight for KO now, KO go come embrace them. Abeg, una listen to the video wey KO family tell say anybody wey dey fight for innocent now, wey dey fight for this matter innocent now, which kind embrace e go come embrace again? Since when he dey fight for, since when a lot of people dey fight for KO family, apart from these three to four people, he even mention their name. How many people if he embrace? Wey he Oh my God, Ketekia, you dey shame your shame. I dey shame your shame. Ah, Ketekia. Ah, God. You, God. Ah, Ketekia. You must error. They must see something carry come out. Like you must error. Eh? Yeah, do I go and do, please. You no even consider say, ah, how Enogie go feel now? Because for me, I call this a big bitch. Bitch. He say how Enogie go feel now. As he wan go find, like, a new recruit, na he just cause this whole wahala. Na this new recruit, na he just cause betray. So, come to think of it in the first place. Who you feel say she wan go, like, if maybe on a dog video, who you feel say he wan come really fight for KO family? Nobody, not even a supporter. Not even, she herself, no, she just over the head by me, wayata. You yourself, you know. Who she wan come go, like, you say she feel, Enogie feel betrayed. How? From Iyeki side or from Mabel side? Una see this woman, oh. From Iyeki side or from Mabel side? Ah, God, my people. Ah, ah. If una love this my analysis, eh? If una no give me love and like, eh? If una no share my video, eh, oh God, even if I need ohweni ma vie yo, Osalobua me. Osalobua me. Well, what is God, my people, like, joke apart. God. Enogie feel betrayed. Enogie feel betrayed from who? Just because of the word. If you say Enogie feel betrayed from the word wey Iyeki use recruit, wetin you go come talk for Mabel own? Over senseless, my lady. If like, wetin you go come talk for Mabel own? Ha. Agarundohioma ruao. Amia una ya gosioma. Ketekia, you see you? You see your, na your video at the end. You, shebi you dey listen to yourself. Like you dey listen to yourself. Girl, ewe na we men enwe. Ewe na we adori enwe ni me. Ketekia dogs. Shebi una dey listen to una mama. Motivational renovation. No be dem give am. Innovation. Ari has been betraying Enogie many, many times. Me dey see am, but I no want to. It's like, okay, make I put am for this one. You say e dey betray Enogie many, many times. Okay, like e no come dey fight. Like no do anyage gbebe ni we nyage gbebe. Like you go no do a pick on people no gwale. Agbera, don't be stupid, Ketekia. You see, that is why you will never grow on social media. Ketekia, know your worth. Oh my God. Ah. Ketekia, know your worth. Like, make you come dey pick the way you dey pick so. Come on. Agbera, don't be stupid. Jeez. Okay, make you come dey pick for Eddie Murphy, or make you come dey pick for Vera. I don't understand. I don't get this whole thing. Good. Now, when you see say Enogie dey vex, say Mabel go do that kind thing wey e do. Say Mabel no suppose just do that kind thing, just leave her for junction. Mabel just abandon her. Instead of you to tell Mabel, say, "Mabel, next time, if you and people dey fight like this, e get how you take dey communicate with them or this." He say instead of you to tell Mabel say next time, when Nelly Black and Omonigo Jasper and Ambassador Agnes put a post of apology and give you your wrong and give Iyeki wrong, what do you do? Ah, corrector must be the worst indeed. Corrector must be the worst. Clap for yourself, my student. Ketekia, you listen to yourself. You just, you listen to yourself. When people once, oh, my brother, my brother, no worry, I'll call you later. I fit call you since you no pick. You listen to yourself. You see the way I dey laugh you. You see the way I dey laugh you. Ah, my people, ya ka one minute. Ya one minute. You need there. Mika come out for live video today. Una know wetin dey talk. She wan go recruit new people wey go stand with KO. And all of una wey talk say una tire, una no tire o. If una say una must dey fight, etu wa go admin and KO. Who wa admin and, ah, Jesus. She just want to buy KO now. She want. Oh my God. Ketekia, okay, which one we go collect for your hand? Like, okay, which one you want me to collect for your hand? She will just like, she want buy KO. How? Omonigo Jasper, Jasper. Omonigo Jasper. Abi? Ah, my lady. Ah, e be like say, okay, I no go talk. I don rest. I no go talk. Omonigo Jasper. Abi? Omonigo Jasper, Ambassador Agnes, Agnes. And Nelly Black. She say she want buy KO family. With Iyeki, with her recruit, she say she want use am buy KO family. Ah, God. Now, wow. Hey. Only one wey dey talk favor of KO. Madam Monica, me don already tell KO yesterday for my platform say she should not even answer to anybody. She should not even reply. Una see her problem when Iyeki talk say she cry for Dion Osagie own. You say mama no call her. Even Tanju no call am. Una know say they say she cry well well put for indoor. Okay, when she come take the bed, she cry well well for indoor. Okay, okay. Now she say she okay. The problem now say she give her opinion the same way I dey give my opinion. So you go give your opinion. No, she say na her own. Make her own family listen to her own. Make her own family listen to her own. Na her own. Make e no listen to anybody. Na KO family. Iyeki wan buy you o. Excuse me. You don start to dey twist name again. Which one be Omoniro? Eh, no be Omoniro Jasper again. Wetin be im name? Omoniro. Sorry, Omoniro Sparkle. Ije. Ah! No, no. Okay, my Omoniro Sparkle. Hmm? Abi? Sparkle. Sparkle. Hello, Mami Chile. Omoniro Sparkle, abi, tell me now. You tell me, Mommy Mesha. Tell me. I no go dey call name again now. You get your name. I go put freedom fighter. More better. The more she talk, the more she complicate herself. I said it on my live video. The same way you are complicating yourself now. Same way now. Just you dey listen to yourself since. Ah, God. You can't come out now, come dey betray your mother. Where the phone I take record am when I dey this thing just now? Thank you for the love, guys. Anybody see my face? Thank you for the love. Eketekia. Thank you for the love, guys. We'll soon. Èmi ò gbà tuari. Èmi ò gbúwẹ̀ náà when I sound like Diane Moki. Èmi ò gbúwẹ̀ when I don't make fool of yourself now. Èmi ò gbúwẹ̀. Tètè mi máa sá ọmọ gbúwẹ̀ wo wà. We are total, eh? Ama wa analyze the video man. Who total? You study that video. View that video well. You understand? Everybody get the way wey take dey reason. I know. The way wey you take reason say she want and you can't really believe for your own. Eh? And now you say make dem not believe anything wey come out for her mouth. Why you can't believe this recruit, Ketekia? You say anything wey come out for her mouth, make person not believe. Na lie yo. Why you can't believe this recruit when she say she want go do? Why you can't believe? You suppose know say na lie. Ketekia. Ah, Ketekia find topic dey talk because e not good. Ketekia. Oh, God of mercy. See, na dey notice how she dey do am well well. You see, get one period wey e come still dey do that thing well well. Na she first still dey saga Stephanie, the woman wey Lolekia stay with. How many I go fit count? The woman I go fit count. The woman wey Lolekia stay with for Holland. Na this Atuari first saga that woman, saga, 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 saga. Then later, let me try to saga. Wetin, which saga she saga the woman? Then later, Atuari come find a way, come tell dey say, "Hey, ọmọ lórí ọmọ Yorùbá, hey, Stephanie," and she forget say she don fail insult that Stephanie. Glory be to God, that Stephanie not your mind now. E not your mind now. May I play am for now? Follow power down. If na your matter, na I no get go use it carry am. E go come dey saga the person. Ah, hey. If You see her pain now. Ketekia, if not be say you no know yourself, eh? Wey hypocrisy where we are. Since when Edo voice of, Senegal voice of pain dey fight for you, you don ever stand for am? You don ever do any video take stand for am? They say, "I wan talk for this matter." And you don ever stand for am? Eh. Today when Enoge dey do confession, he still dey praise you. Enoge still dey praise you. Dey say, "Oh." My God. Like, if all these things wey you dey do, Ketekia, are you doing it for Enoge to come insult Yeki enemy? I don't understand you. Are you doing it for Enoge come insult Yeki enemy? Hey God. Una remember one person wey comment wey wan turn the matter to Enoge matter? Una remember? wey comment for Iyeki live video, una oba say that person na Ketekia. Una oba say that person na Ketekia. When Iyeki come dey talk say, which one you come dey say Enogie? Una remember when the person put that comment, una just ba say na Ketekia. Today, what do you do? You come do video to say, Igbine baby ni yara agbina. Igbine over sabi ni yara agbina. Igbina wey dem no send the message. In fact, make una just continue the fight o. So wey you need time wey no get proud mommy wey Igbina rua. Enogie, you dey craze, Ketekia. Enogie come outside, she begin talk many, many talk. Begin tell people say, na in all this while, KO family no dey tell am truth. Everything wey she come dey talk na lie. Na you no listen to Enogie video. I no sure say you listen to am well. I no sure say you listen to Enogie video, because if you listen to Enogie and her supporters, Enogie and the people wey dey say they support KO family fight, you go, if you listen to their video, na the word of their mouth, things wey dey comot for their mouth, if you listen to am, I no sure say you go dey talk this thing wey you dey talk. Ketekia, I no sure say you go dey talk this thing, this rubbish thing wey you dey talk so. Ketekia, I no sure say you go dey talk am. Imasho Gwarata. Imasho. Na Igbina na Maginya. And na so all these people dey support. I fit talk say your egoist, e go, my God go push you out one day. Me, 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 oh, wo, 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 oh. Egoist, egoista. No ke go le Now, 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 to Arino. Ọma mi ese, ọma mi ese 5,000 views. Shame on you. Make una listen to the small part, because when I first dey listen, I just like comot there. I come back again, the thing vex me, I comot there. I come again, the same time, I say, wetin dey do this? Listen to her. Una dey listen. I go again, I come back. I go again. How you want to understand the time wey you take comot? How you want to understand the message? You go again, you come back. I go again. Because who dey win am? You no get ekwe mu gbe Ketekia. You no get work, because if you get work, all this yeye word wey you dey talk comot for mouth, you no go dey talk am. You go, you come, you go, you come. That time, even if na seconds wey you take comot, person wey wan conclude matter, e go conclude am. How you wan take understand? How you wan take know where the person dey carry the matter dey go? Who else you understand? And you can never understand. You can never understand. Eva ni energy, eva ni ogbu kokobo. You can never understand, even when person talk where you for come meet, you no go wait make you listen to the conclusion wey that person wan give on that talk. You go, you go come. How you want to understand? You see say na you dey, na like, na you just dey like, you dey, na you dey disturb your brain. Na you dey disturb your brain, Ketekia. Etisha Arama we ukpa wa dey, ukpa wa dey, ukpa wa dey. Why you understand them in the teachers explain? See, why you understand them if you no pay attention? Ow! Ah, damn it. Make una listen o. Una must win am o, because una go say lie lie, una no go let us talk. Una go say no, no. The same, this one wey Iyeki talk so, my people, I want clear, for my own understanding. Una remember when this lady come outside, when he deny say no, no promise. He say he no know promise. Say, "Who are you? I don't know you." For live video, una remember when he do that video, my people, a lot of people come say no. Later today, she say she no promise for, I don't know when promise come dey send message. But the first day when KO family approach promise for we the viewers, because me promise, una know, una remember the way KO family take respond to promise. Do say he no know promise at all. Do say he no even know promise at all. He no know, he never see promise before. Before he come dey say, he know if na some message wey Vera come dey play that time. Yes, he know am. If dem wan come outside talk that part, even when she dey vex, wetin people come dey talk? She dey vex, na make am talk all those talk. No be say she really mean am. She dey vex, na make am talk all those talk. If you wan talk, our supporter, they go come. Na verse, na they go come tell you say na verse e dey first. So make you no read meaning for that thing. Na verse. But the time wey they no call the supporter again, they come begin dey throw mass. Even go reach that video wey she do. Una wan win case. Who go must to win the case now? Bẹ́ẹ̀ ẹ no dey very proud mommy ikuku ana. Na so we ke o. Owi ana mwe nyahu uwa agbina fo aro vasabi winere uwa agbina ichi ni. Imene o sa abu agwa ni. Wa si le kele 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 kele. Yes. Una must win am o. Because una My people, if I tell una say na this video wey she do, na im make the one wey dey just come out unnecessary dey display wetin she dey display, una no go believe me. Na this video wey she see, this video wey this evil good for nothing Ketekia do, na im make that one come out just begin dey do wetin e dey do. Una no go let person talk. How they go tell no say na lie? Oh. How they go tell no say na lie? No be How they go tell no say na lie? Okay, if they know, how they go tell no say na, why they come dey wake the matter again? If you say that, how they go tell no say na lie? Why they come dey tell haters? They come even dey give haters room now. Why they come dey tell haters say KO family dey lie? Because of apology. Eketeke, you dey listen to yourself? Because of apology. Or Siena Rena, no be say the woman insult them. No be say the woman call them names. Apology. Iya woman mu iya long. Na that time they come begin see say KO family na evil. Na that time they come see say KO family, they be this, they be that. KO family dey hide something. But for long, they are supporting KO family. They never see anything wrong in KO family. Ogun Ogbua Keteke Alaska share copy. You dey craze. You dey listen to yourself. Ah, my God. My people, she dey fair one help her saga yeki. Keteke. Damn it. Oh my God. How they want to know? How they want to know? 3 months when you take dey with her. Okay, make I still use you. 3 months when you take dey with her. When una just say colleague, normal colleague. You never tell anybody say she be liar o. You never tell anybody say she be liar o. You no carry mic say, "Hello, shim shim. Hello, viewers all over the world. This woman is a liar. Don't believe anything that come out from her mouth." But the things wey you dey do to Ketekia, Riterun, gbogbo, na the thing wey come out for her mouth, na you take dey saga the Rita. Na you take dey saga the Lolekia. You are owema so o, owema o. You dey hear me so? Owema so o, owema mi o. Okay. Then you come come outside and say, "You is a liar." See, then when you dey on your, like, una just be normal colleague for 3 months, you never see anything wrong about wetin she dey do. All of a sudden, you begin dey see am. Oh, no be the same thing dem dey talk so? Am I communicating? No be the same thing dem dey talk so? Dem no see am. Dem no see anything wrong with her because dem dey fight for her that time. Dem dey stand for her. Dem stand for her. Now when dem say the woman come say he no need again, na that time go come know say he's a cunny cunny person, he's a liar, he's a this, he's a that. Case closed. Family tell dem, dem take dey fight. Dem go him house, atalunu nya, one bed. You are a mokwe. You say na wetin KO family tell dem, dem take dey fight. I also, you listen to the video wey Enoge do yesterday, say most of the things when he dey talk, no be KO family tell am. No be KO family tell am. You don't ever see anyone bring come and say, "Na wetin Yeki tell you say make you take dey fight Biris, make you take dey fight anybody." Ketekia, stop deceiving yourself. Gallant, you see that name too fit you. Gallant dustbin. Everything is by you is anything. Dustbin. Shit. We gbina gina we mi ma tabu we ne. The one wey you talk now say you wan go recruit new people wey go join KO. You don see the truth inside. KO. God, if I say, okay, you said the one wey she dey fight. So first to come on, see, First of all, she no dey fight for KO family. If you see her message, it's very clear. Her message wey she give, she give message for the three people involved on this saga, KO family. Hey, first of all, Mabel, you are wrong. You are wrong because ta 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 ta, she give am. Valerie, ta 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 ta, he give am. Promise, ta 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 ta, she give am. She no say I stand with this person. Wey stand with person, eh? You no dey ever see wetin dey wrong with the other person. You no dey ever see. No. So where stand come dey? Person wey stand with person, e give three family gbos gbos gbas gbos at once. Gbas gbos. I no say e saga dem o, my people. I no say e saga dem. E give three of them their blame. You understand? You fuck up here, you fuck up here, you fuck up here. Three of them. Okay? Person wey stand with person, e go rather give Promise blame than to give Mabel blame, than to give, or e rather give Valerie blame than to give, e rather give Mabel blame than to give Promise blame, or e rather give Promise blame than to give Valerie blame. Na so the matter take dey. So not to talk of the three of them, ketekia, e give am to them. Uriabe, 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 Uriabe. That is how to stand on social media. Ketekia. Una good evening o, as a papa matter dey this, I no know, my lady, you no know, yeah. We'll the DNA wey Promise do. We are still, it's still the same thing. Yes. Atuari no water na wa be ye we wa nu gbe onu tu wu. Yo. Geni ye wa tu wu na. We gi ze gbe o, gbe o, gbe o na use we kun 7K. We gi ze tugu, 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 tugu. Ana zoli bi ju ye social media. Geni ba bori la we gbe se be social media. Egbe no kwa, egbe wa kan na nia. Wa gbe, egbe kan o, egbe no kan, egbe se, gbe. Ino na, ketekia dey feel am. Ketekia dey feel am. Madam Gallant. Thank you guys for the love. Thank you guys for the love. I really appreciate. Eh? Yeah, we move. We move. If Ketekia see somebody like me, good analysis like me, oh, Ketekia, obegeva, iga. Oh, Ramo, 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 Noge. Like bastard. Rubbish. Ah. Spirit. Mokpa, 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 mokpa. Umere na ya gbina no viera. Umere na gbina no vije. Okone o. Dokwono re Facebook na gbina na yi. Wa de geme o. Umere na ya gbina no viera. Oga de we ni egwa ye mu gwa gwa go de ne ne saga. Osalobua me ba hia luwa e. Arivie ibieke, ibieke, ekito bi de na. Ahia luwa e ketekia. Umere na ya gbina nera. Even if when you want, abi you forget so soon. Ma remember you. Ma remember you. The time when they carry Enogie mama, where you dey? Una dey hear me? The time when they carry Enogie mama, where you dey? We don't hear your voice, oh. You no talk, oh. Okay. But na she fight everything come outside. Na she do donation wey they take give Enogie. Which one you do about she contribute? You no go contribute. And woman, oma hovi ra, oma hovi je. Ketekia, why are you deceiving yourself? Even when your matter happen, wetin you and your friend talk? Una say she buy the saga. Una say na you suppose use the saga shine. And we no dey do agbina no one. Bahiala we ketekia. Bahiala we. Am I communicating? Ketekia. Eh? Okay, oh, igume imeme. Dia koma no mu dia no e. Ume. E o ya se gbemere de na. Ego. Ego, ego, ego. ewo, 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 ege, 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 ege. Una dey hear, una dey hear, una dey hear. Ge, ge, ge. Arewa. Who dey there? Who goes there? Una dey hear ketekia. He? Awe ge bo. Ketekia we o ge fada. Ketekia, na you dey talk this one so. Ija. Shebi you say you wan use your saga take shine. Uwo ma me gbina nu. Even warrior. Ah, Ketekia. Ah, God. Ewo, hospital ri wina, eri work ye mu wena. Ewu wena go, eme wena, eme mu wena, or go beyond ne. Agi eti. Gege. Hey, Obesa. Obesa. Thank you guys for the love. Thank you guys for the love. Oshe baddest. The time wey dem want my people, make I read Mama Sandra. Yes, okay. Sandra, yes, okay. The time wey dem want, una comment o, ma dey read una comment. E never finish, me that small. The time wey dem be wan kill her when she dey Nigeria. No, Ketekia, you dey here. I even forget. If I even forget some, I even forget some. The time when Belolekia dey beat you, who stand by you? Who come and say, "Opo, no wetin you do am," even when you never apologize, say, "No, this thing no good." Ah, Ketekia, na you be this. Who me no we say no, eh? Uga we say no kpia, ogbu eyo. Uga we say no kuo Ketekia, ogbu eyo. Uga we say no mobo, ogbu eyo. Emu no ku ewe la uga we say ni ya hin agbu eyo. Nuna hin me so woda. Ah, thank you for remembering me. Thank you, my lady. I be even forget. I forget. Emi ni ma pa eva na mo nya no wi mo giri ere, e mo giyan. You don't know how to stand with people. Okay, you say they no dey fight for truth. The one wey you wan go recruit people now, as you talk say, "I wan go recruit many people, make dem come join KO." Which truth you wan recruit? Thank you guys so much. See you guys later, okay? I get one or two things to do. Thank you. No be say I don finish, but mo your end up for you. I don't know where matter dey go. Without talking too much, okay? Bye.